Mi ha perduto il mio caro Devo morire perchè sennò non appare la cosina Più bella uccidimi Oh eri mannaggia a te No uccidimi Aspettate uccidimi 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 No non sono morto No regà devo aspettare che muoio qua eh Eri qualcuno che mi uccide Trollami sui mannaggia quando mi devono trollare Non mi trollano mai Mannaggiami Ecco ecco uccidimi sui Uccidimi per favore grazie Grazie mille liscio sui Grazie Grazie mille E voilà regà guardate che spettacolo La tua auto troppo bella Stupenda praticamente questa attività è una cattura Però noi la giochiamo così Perchè non è che ha proprio uno scopo Quello non c'è nulla da fare Allora Andiamo andiamo a farci un bel giretto Per adesso la via da di giorno Poi Me la avvieremo di notte Guardalo sui no mo te trollo io eh Mi volevi trollare a me Guardalo ancora io Pam sui pam Ok Oh mio dio Fatemi rimettere bene Ci facciamo qualche giretto E dopo la abbiamo anche di notte Cioè tra poco quittiamo E poi la riaviamo Ok eccoci qua Allora Dove andiamo di bello? Un aliante c'è? Mi sa di si Eh la miseria quanto lagga Quanto lagga rica Via Il turbo Dove stanno gli altri? Stanno qua? E dai veloce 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 C'è qualcuno qua che lo trollo No non c'è nessuno? Non lo so dove stanno Teoricamente si può consegnare Però Cento cose sono un po' impossibili Guarda che colori ce l'ha lui Dove l'è presa? Questa qui Oh mio dio Grandissimo Target mode Questa qua è viola rica Eh si Bella così Bellissima rica È la prima volta che la vedo così Mi sembrava solo che erano nere eh Invece no Perché lui c'ha un costume Vedete? Gli ha spawnato l'auto Del colore del costume Che poi è glitchato Mi sa Ma che bello Non lo sapevo questo Vi giuro Ho distrutto Robby Come l'ho ucciso Non me lo chiedete Allora Andiamo Secondo me Si è buggato il colore Perché lui aveva quel completo là Potrebbe essere Perché ce l'hanno tutti nera Tutti quanti Allora La nostra è speciale Anzi era di Target Mozi Chi ci sta qua? Non lo so Via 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 Facciamo un bel GP Qualcuno che fa un GP con me Non ci sta? Via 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 No non lascia il muro se no Enrico Enrico c'è Eccolo qua Enrico 3 2 1 Guarda che colorito L'ho trollato L'ho trollato a me Io ce l'ho viola Regà Allora Guarda che usano Mi usano come rampa Laggano leggermente Ma proprio leggermente Comunque si adesso Quinto E la riavviamo di notte Perché ci dovrebbe essere Il meteo Buggato Quindi la proviamo pure In quella maniera Dai facciamoci l'ultimo GP regà Via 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 Eh va te che devo farci Pinto Allora Aspettate Via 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 Andiamo Passiamo qua dentro Fatemi questa qua Mannaggia Manca un GP si può fare In santa pace Sì adesso si può andare qua È proprio carina Quest'auto Comunque Mi piace veramente tanto Facciamo attenzione Ok Andiamo qua Per fatto così E qui la mappa è finita Mi sa Sbomiamo Aspettate così Ripartiamo con il turbo Mamma mia quanto Lagga Le fateve Via mamma mia Che GP che sta a far sui No Passiamo qua dentro Se si può No Laggava troppo Regà Sta laggando troppo Una sessione Via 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 Passiamo per di qua Va Troppo a scatti Premiamo anche il turbo Ok Qua si può andare Che mi ricordo Ok Facciamo il GP qua Cosa Nel marciapiede Si è impuntata A parte che stava Andata su due ruote Credo Comunque sia Dai Usciamo dall'attività Un potere terzuino Se me lo fanno fa Non credo Un potere terzuino Uno piccoletto Dai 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 Veloce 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 Ok E moquittiamo anche Che la riavviamo di notte Grandissimo Vincibile Ci vediamo Dopo Con l'attività notturna Ok Guardate che spettacolo Questo è il meteo Che piace a me Comunque Mi sa che pure È meglio giocare così Con questo meteo Allora Qualcuno che mi uccide Qualcuno che mi uccide Così respawno subito Con la bella macchina E lagga pure di meno Mi sa Con questo meteo Modalità blackout Più temporale Dovrebbe essere Uccidimi No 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 Devo morire Sui trollami Trollami No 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 Ok Questi mi vogliono uccidere Robi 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 Fammi secco Fammi secco Sui Vai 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 Picchia Ok Eccoci qua Ah ma con questo meteo È più bello però Eh Oh Sembrava di un modder Che mi stava spavolando Sopra la macchina Allora Se mi ha scaccio Tutti questi No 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 Non vediamo la strada GP faccio io Andiamo a fare un GP Regà Via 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 Veloci Siamo per di qua Ok Adesso dobbiamo andare Di qua No no Mi sono trollato Regà Troppo lunga Sta macchina Per in GP Ok Ma mi sa che qua Era chiuso Si Era chiuso Ripartiamo Ripartiamo Per il turbo Ok Veloci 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 Più veloci Che possiamo Via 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 Regà Andiamo per di qua Ok E giriamo di qua Perfetto Lo si Attiviamo il turbo Eh Vadete con quel box wheel Via Allora No ho attivato il turbo Nel momento sbagliato Che bello che è questo meteo Regà Mi piace troppo Troppo Regà Ci parei 300.000 GP Con questo meteo Via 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 Andiamo Troppo Troppo bello Cos'è successo? Cosa ho preso? Che ci sta? Ah Questo Non vedi che spettacolo Se si mette bene Si può usare come rampa Aspettate Non so se ci riesco Non credo Allora Mettiti bene Oh mio dio Ce l'abbiamo fatta Sei Però Lo dobbiamo mettere bene Perché devo saltare io Aspettate Aspettate Sui per favore Non mi rovinare La mia impresa Non mi rovinare No Chi è arrivato Fermate No dove è finito Il mio cosetto Come sta messo? No regà Era messo bene Guardate Ti rimetto bene io Vai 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 Ok Ok adesso devo usarlo come rampa Regà Devo essere velocissimo Velocissimo Levate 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 No Non mi rovinate l'idea No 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 Ancora si può fare? Si dobbiamo fare tipo un parkour però Mannaggia A loro eh Come ho ucciso Lorenzo No assistita Ok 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 Ci siamo Ci siamo Levate Via turbo Turbo No che è successo? Turbo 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 No regà Va qua dentro No E ora dove è andata a finire? Si sa Andiamo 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 Belli veloci Belli veloci per questo GP Troppo veloci Mi sa Eh si Chi è volato qua? Ah Eri Si Ah regà Volevo un attimo Voterla in prima persona Vedi Che spettacolo Ah può pure sparare eh Spara però non c'è Oddio Si beccano bene mi sa eh In prima persona Non è male eh Vediamo se riusciamo a uccidere quanto No Black Black Però non si può molto bene Credo di no Allora E' niente regà Quest'attività Diciamo che è solo per far vedere il veicolo Che colore è quella macchina? E' nero lucido però Mi pare di si Cromato No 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 E' nero lucido Stavo dicendo Quest'attività è solo per far vedere quest'auto Quindi Il video lo possiamo anche concludere qua Ci facciamo solamente un altro giretto qui Così E' una miseria come gira anche col turbo No Se non prendevo il camioncino Raga Oh mio dio Vabbè Mi sono rimesso il veicolo Vai ultimo giretto E poi possiamo finire Aspettate Andiamo Su Fare una gara drag Arrivo Arrivo Turbo non funziona Via Levate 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 Veloci raga Più veloci che possiamo Una polizia che rompe Allora C'è dietro di me Su Ok Ok Facciamo un bel potere del suino finale Anche con Enrico Che vuole uccidere il suino Ah Enrico Ma come ti permetti Ah no Sta nella squadra mia E' nella squadra mia No no Io devo difendere il suino Ma alla fine sto uccidendo il suino E vabbè Mannaggia Enrico Comunque sia Se vi è piaciuta questa nuova macchina Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Scrivetevi su Instagram Saluto tutti questi suini Bella Allora Abbiamo Grazie per la visione!